Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namine. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paśyāmi Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhaivacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. So we're reading the Sri Isopanisad and we're on mantra 15, almost finished. I will read the verse in the Sanskrit. Haranmayena patrena satyasya pihitam mukam tatvam pūṣann pavrano satya dharmaya drishtaye. That, O my Lord, sustainer of all that lives, your real face is covered by your dazzling effulgence. Kindly remove that covering and exhibit yourself to your pure devotee. คำแปลนะคะจากบทมนต์ที่15คำแปลโอ้องค์พระควานผู้ค้ำจุนมวลชีวิตดวงหน้าแท้จริงของพระองค์ทรงถูกปกด้วยรัศมีอันเจิดจรัสของพระองค์ได้โปรดกรุณานำเอาสิ่งสกปรกนี้ออกไปและแสดงตัวพระองค์ต่อสาวกผู้บริสุทธิ์ All right, so we're just on the final paragraph here of the purport. Recording stopped. We're on the final paragraph of the purport. The conclusion is that one who has no knowledge of the potencies of the Supreme Truth will realize the impersonal Brahman. สรุปคือช่วงที่พลังงานทิพย์แห่งสัจธรรมสูงสุดไม่ปรากฏเท่ากับความรู้แจ้งประมาณอันไร้รูปลักษณ์ So we should understand that realization of the impersonal Brahman is not complete realization of the absolute truth. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าการรู้แจ้งประมาณเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการรู้แจ้งสูงสุดแห่งสัจธรรม The absolute truth is realized as Brahman, and then as Paramatma, and as Bhagavan. การรู้แจ้งสัจธรรมเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3ระดับก็คือในส่วนของการรู้แจ้งบรมานปรมาตมาและก็ภกวาน So if we want to understand the absolute truth in full, we have to understand about the potencies of the absolute. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับสัจธรรมอย่างสมบูรณ์เนี่ยเราจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับพลังอำนาจของสิ่ง The potencies of the Absolute are inconceivable to our limited mind and senses. แล้วก็พลังอำนาจของพวกท่านเนี่ยมันอยู่เหนือการที่เราจะสำเนียกได้ด้วยจิตใจและประสาทสัมผัสอันมีขีดจำกัดของเรา The Absolute can be understood by hearing from the great acharyas who have realized the absolute. และการรู้แจ้งสัจธรรมนี้เนี่ยจะสามารถจะเกิดขึ้นกับเราได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยสดับฟังจากบุคลิกภาพผู้ที่มีความรู้แจ้งแห่งสัจธรรม And if we hear from the scriptures like this Sri Isopanisad, then we can also understand the potencies of the absolute. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยฟังจากหนังสืออิโชปนิชาดแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้เหมือนกัน So Srila Prabhupada explains then, he says, when one realizes the material potencies of the Lord, but
he does not have any information of the spiritual potencies. You see, he may realize the material potencies, but he has no information about the spiritual potencies. ตรงนี้นะเซลพานอธิบายบอกว่าเมื่อบุคคลเนี่ยรู้แจ้งแห่งพลังงานทางวัตถุของพระควานแต่ว่าไม่มีความรู้เกี่ยวกับพลังงานทิพย์ The material potencies, we can understand something with our limited mind and senses, but the spiritual potencies are much more difficult for us to understand. ความรู้เกี่ยวกับพลังงานที่เป็นวัตถุเนี่ยมันสามารถเป็นไปได้ด้วยความสามารถของเราแต่ในการรู้แจ้งทิพย์นี้เนี่ยมันเป็นการที่เข้าใจได้ยาก So if we only know about the material potencies, and we may have a little knowledge about spiritual potencies, then we will understand only Paramatma realization. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้ในส่วนของพลังงานวัตถุเป็นอย่างดีแล้วก็รู้ในส่วนของพลังงานทิพย์ด้วยนิดนึงเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยก็จะทำให้เรารู้แจ้งในระดับของปรมัตถ์มา But we should understand that both Brahman and Paramatma are still incomplete realizations of the Absolute. แต่ว่าเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าทั้งระดับบรหมานและปรมัตถ์มาเนี่ยยังไม่เป็นการรู้แจ้งที่สูงสุด If we want full realization of the Absolute Truth, we have to understand about the Personality of Godhead, Lord Krishna. ถ้าเราอยากจะมีความรู้แจ้งสัจธรรมสูงสุดเนี่ยคือเราจะต้องรู้เกี่ยวกับองค์พระควานคริชนา If we want to understand Krishna, then we have to remove that light, that haranmayena patra, which is covering the form of the Lord. แล้วก็ถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะรู้แจ้งพระองค์เนี่ยก็ต้องทำการที่จะให้พระองค์เนี่ยทรงเอาหิรัญญามายาปัตระออกไป Right, the haran maya, that's the effulgence, the light which is coming from the body of the Lord. อันนี้เป็นแสงสว่างที่มาจากพระวรกายของพระองค์ And it's that light which is covering the form of the Lord and stopping us from seeing the Lord. อันนี้เป็นแสงที่มาจากพระวรกายของพระองค์ทำให้เราปกคลุมการมองเห็นพระองค์ But if we can remove that covering, if we can get somehow to go through that covering, then we will understand the Lord. แต่ถ้าเกิดเราสามารถทำให้ตรงนี้เนี่ยมันออกไปได้เราสามารถเอาการปกคลุมนี้ออกไปได้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราจะรู้แจ้งถึงพระองค์หรือว่าเห็นพระองค์ And that realization, when we get through the light, then we'll understand that Vasudev Sarvamiti, that Vasudev Krishna is everything. แล้วถ้าเกิดเรารู้แจ้งตรงนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่าวาสุเดฟคือทุกสิ่งทุกอย่าง That everything is coming from him and everything is his energies. เราจะรู้ได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันมาจากพระองค์และทุกอย่างเนี่ยเป็นพลังงานของเรา He is Bhagavan and he is Paramatma and he is also Brahman. พระองค์เนี่ยทรงเป็นบกวานเป็นปรมัตถ์มาแล้วก็เป็นบรหมานด้วย And the Bhagavan feature, that is the root of the whole spiritual existence. แล้วก็บกวานเนี่ยคือเป็นแหล่งกำเนิดของปรากฏการณ์ทางวัตถุทั้งหลาย And Brahman and Paramatma, they're like branches from the root. แต่บรหมานแล้วก็ปรมัตถ์มาเนี่ยเป็นกิ่งก้านสาขาของพระองค์ But it's Bhagavan, which is actually the root of the tree. แต่พระควานเนี่ยทรงเป็นเหมือนกับรากของต้นไม้ So in the Bhagavad Gita, at the end of the 6th chapter, then Lord Krishna compares these different realizations. และในปกรณ์คีตาเนี่ยก็มีการวิเคราะห์เปรียบเทียบเกี่ยวกับการรู้แจ้ง3ระดับนี้
Lord Krishna describes that there are 3 different levels of transcendentalists. คริชนาทรงอธิบายบอกว่ามีนักทิพย์นิยมอยู่3ประเภท Now they're all 3 are transcendentalists. They're not material. They're not on the material platform. They're on the spiritual platform. ทั้ง3บุคคลนี้แหละคือจะอยู่ในระดับที่เป็นนักทิพย์นิยมเพราะเขาไม่ได้เป็นวัตถุ So there's the people who worship the impersonal Brahman. They're usually the jnanis. They follow the path of knowledge. แล้วก็จะมีบุคคลที่บูชาบรหมานอันไร้รูปลักษณ์เนี่ยบุคคลเหล่านี้เราจะเรียกว่าญาณีคือพวกญาณีเนี่ย And then there's the worshippers of the Paramatma feature. That's the yogis. แล้วก็จะมีผู้บูชารูปลักษณ์ปรมาตมาหรือว่าพวกโยคีนั่นเอง And then the devotees of Lord Krishna, they worship the Bhagavan feature. They're actually the bhaktas. แล้วก็สาวกขององค์พระวานคริชนาเนี่ยเราจะเรียกว่าบัคตา So in the Bhagavad Gita, in the 6th chapter, at the end of the 6th chapter, Lord Krishna says that the jnanis are better than the ordinary karmi, the ordinary karmi who is just a fruitive worker. ในพระกวดกีตาประมาณบทที่6เนี่ยนายทรงบอกไว้ว่า你这个话筒是不是有问题啊Haribo, 我们应该没有中文在这里。你怎么进来 ？Janica 有什么问题？都听不到中文。哦。这个传译有问题，可能要主持人能不能调一下 Archana, they're saying they cannot hear the Chinese translation. Oh, okay, very much. I will fix that. Can anybody else do it, Rumash? Anybody else do what? Do the translation, because that Mataji speaker might have problem. Oh, the Mataji who's doing the translation, her speaker has a problem. Her mic has a problem. Yeah, might be. That's why she cannot hear. They cannot hear her. Janika Prabhu. Hare Krishna, good day. 他说那做翻译的人他有问题，他的 mic 有问题。哦，是的，可能他听到了，应该突然是 Gopinath， 现在听到了应该。是 Tosi Gopinath 做翻译吗？对。哦，没有别的。Haribo Sati。Yeah。对，是图拉西他那儿，我想应该是接触不好吧，是他那麦的问题，不是设置的问题。我再让他调试吧。有别的人可以做。我去联系一下，我看看我妈你们在不在。Sorry， Guru Maharaj。No. Please continue. 真的 Okay, I'll continue again. But anyway, we're just going. Okay, so Bhagavad Gita at the end of the 6th chapter says that the jnani is better than the karmi, the fruitive worker. ตรงนี้นายบอกว่าในพระกวดกีตาบทที่6เนี่ยจะบอกว่าพวกญาณีเนี่ยในบรรดานักทิพย์นิยมเนี่ยพวกญาณีคือเป็นผู้ที่มีพัฒนากว่าจะเป็นพวกที่พัฒนากว่านักที่หาผลประโยชน์ทางวัตถุ And the yogis are greater, they're better than the jnanis. และพวกโยคีเนี่ยคือพวกที่พัฒนากว่าหรือว่าดีกว่าพวกญาณี But then Krishna says, from all the yogis, the yogi who is always serving Lord Krishna with all their energy, he's the best of all the yogis. แต่ในบรรดาโยคีทั้งหลายเนี่ยโยคีพวกที่ปฏิบัติการรับใช้คริชนาเนี่ย
เขาผู้นั้นถือว่าเป็นโยคีที่ดีที่สุด So in summary, we can say that if somebody is a philosopher, it's better than to just be an ordinary worker. ถ้าตามหลักทฤษฎีแล้วเนี่ยเราสามารถบอกได้ว่าบุคคลที่มีความสนใจในฝ่ายทิพย์เนี่ยหรือเป็นนักทิพย์นิยมเนี่ยยังดีกว่าการที่เป็นแค่เพียงนักวัตถุนิยม But if somebody is able to be a mystic, that is better than being a philosopher. แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลนั้นเนี่ยกลายเป็นนักปราชญ์ดีกว่าพวกกรรมกร And from all the yogis who are mystics, if somebody has bhakti, if they have devotion, and they engage in service for Lord Krishna, he's the best. แต่ว่าในบรรดาผู้ปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเป็นบัพติเนี่ยแล้วก็ปฏิบัติการรับใช้ต่อองค์พระขวานอยู่เสมอเนี่ยเขาผู้นั้นถือว่าเป็นบุคคลที่ดีที่สุด So the Sri Isopanisad tells us to work for this, to try to become the best yogi. อาจารย์ศิวนิชันเนี่ยจะสอนเราว่าให้เราเนี่ยเป็นโยคีที่ดีที่สุด Do bhakti yoga. ให้เราปฏิบัติภักดีโยคะ Okay, so that's the end of mantra 15. We'll go on to mantra 16. คือจบแล้วในส่วนของบทที่15ต่อไปเราจะกันต่อในบทที่16 I'll read the Sanskrit. โอเค pūṣann ekarṣe yama sūrya prājāpatya vyūha raśmīn samūha tejo yate rūpaṁ kalyāṇa-tamaṁ tate paśyāmi yo shāvaso puruṣaḥ soham asmi. Translation. O my Lord, O primeval philosopher, maintainer of the universe, O regulating principle, destination of the pure devotees, well-wisher of the progenitors of mankind, please remove the effulgence of your transcendental rays so that I can see your form of bliss. You are the eternal Supreme Personality of Godhead, like unto the sun, as am I. คำแปลโอ้องค์พระขวานโอ้นักปราชญ์คนแรกผู้อนุรักษ์ปาน这最后一书的世界18是尊主啊。Gurumani? Gurumani? 哎，Hare Krishna。 Woman, we should not be able to hear you. Oh, sorry. Okay. Maybe she disconnect. Is that happen? No. Okay. This is a different lady translating now. Okay. Gurumani, can you hear me, Gurumani? Yes, I can hear you. Okay, we're on mantra 16 now. 16. Oh, okay. Isopanisad, mantra 16. We just begin. I just read the translation. Okay. โอ้หลักธรรมะจุดมุ่งหมายของสาวกผู้บริสุทธิ์ผู้ปรารถนาดีของบรรพบุรุษแห่งมนุษยชาติได้โปรดเคลื่อนแสงรัศมีทิพย์ของพระองค์ออกไปเพื่อข้าอาจเป็นรูปลักษณ์อันเปลื้องปิติสุขทิพย์เพื่อข้าอาจเห็นรูปลักษณ์อันเปลื้องปิติสุขทิพย์พระองค์ทรงเป็นองค์พระขวานบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้านิรันดรเสมือนดังข้าอยู่ในดวงอาทิตย์ So we can see the connection between mantra 15 and 16. เราสามารถเห็นถึงความสัมพันธ์ของความเชื่อมของมันตราบทที่15กับ16นี้อยู่ Both mantras are praying to the Lord to remove the effulgence. มันตราทั้งสองเนี่ยคือเป็นการบอกพระองค์ว่า
ให้พระองค์เนี่ยทรงขจัดแสงสว่างที่ปกคลุมพระองค์ไว้ And that effulgence is coming from the body of the Lord, so it's a Brahma-jyoti and it's transcendental. แล้วก็แสงรัศมีอันเจิดจ้านี้เนี่ยคือมาจากพระวรกายของพระองค์ But the devotee is not attracted to see just some effulgence. The devotee wants to see the form of the Lord. แต่ว่าสาวกเนี่ยไม่มีความสนใจที่จะเห็นแค่แสงสว่างของพระองค์แต่สาวกคืออยากจะเห็นถึงรูปลักษณ์ของพระองค์ So the devotee is praying, just like mantra 15 he prayed. So mantra 16 is praying again. Please remove that effulgence. We want to see your form of bliss. แล้วก็บอกว่าแล้วตรงนี้นะก็เป็นเหมือนกับคำอธิษฐานบอกว่าได้โปรดทรงเอาแสงสว่างนี้เนี่ยออกไปเถอะเพราะข้าพเจ้าเนี่ยอยากจะเห็นพระองค์ So in the prayer he prays that he prays to Krishna that you are the eternal Supreme Personality of Godhead. ในคำอธิษฐานจะบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดของพระเจ้าองค์เดิม And his form is described a form of bliss. The form of the Lord is actually purely spiritual. It's eternal, full of bliss and knowledge. แล้วก็รูปลักษณ์ของพระองค์เนี่ยคือเป็นรูปลักษณ์อมตะทิพย์ที่เปรียบไปด้วยความสุขเกษมสำราญแล้วก็มีความปลื้มปิติสุข Okay. So then at the end of Haribol. Haribol, the host has to set me as the translator. Archana. Okay, Guru Maharaj. Yeah. Guru Mani, make her the translator. Guru Mani. Okay, sure. I raise my hand. Okay. You do it, Archana? Because I'm doing it with my mobile, Guru Maharaj. I will need Nimai Prodigy help, but Did he do it? Nimai? Can Nimai do it? Haribol, are you there, Archana? What's going on? Haribol, good day. Haribol, 阿琛他马代基好像下线了，但是那个主持人 host PK 是哪位？他不在好像。Okay, 那个 host 是谁？ PK 是哪位？不知道。TK. Yeah, host. 因为这个 Archana 今天晚上他不在他的家，他在旅游，因为他们在那边放假，他去别的地方，所以他就用他的手机做这个，所以他冲着一个人在曼谷，让他做。对，
对，就是这个人是谁？他没在，好像没在电脑前。是有一个人在曼谷，他做，那个人他的名字是尼迈萨奇苏达。哦，明白。但是阿川的马德基好像离开了，但是尼迈好像也没在电脑前，因为刚才我跟他说让他设置布鲁曼马德基为翻译，但是好像没有人没看到，非常抱歉。因为他说他就带他的手机，所以他自己不会，他就通知那个曼谷的人做。我不知道他们做什么，我们给他们时间，看他们会来。阿川的马德基好像是不是下去了去打电话？可能。现在他设好了。好了，OK。现在是 Guru Mani 翻译啊。阿川的马德基应该能回来了。Hare Krishna. Haribol, yeah. Okay, Guru. Now okay. Now it's okay? Yes. Sati? Okay, ma. Okay. Guru Mani, Jumbi Halama? You will cannot hear her, Guru Maharaj, I think. Oh, okay, I can't hear her, right. Okay. Yeah, all right, so it's okay. So we're on the purport of mantra 16. Okay. คำอธิบายของมันตราที่16นะคะ So in the translation, the prayer had said that the devotees praying to Krishna, and they said, "You are like unto the sun, as am I." แล้วก็ตรงนี้เนี่ยในคำอธิบายเนี่ยบอกว่าดวงอาทิตย์และแสงรัศมีของดวงอาทิตย์เนี่ยบอกว่าพระองค์ทรงเป็นภาพสูงสุดแห่งพระเจ้านิรันดรเสมือนดังข้าดวงอาทิตย์ And so Prabhupada begins the purport to explain the meaning of this sentence. เสด็จพระบาทเนี่ยทรงอธิบายถึงความหมายของประโยคนี้ And Prabhupada explains the sun and the rays coming from the sun are one and the same in quality. ดวงอาทิตย์และรัศมีของดวงอาทิตย์เป็นหนึ่งเดียวกันและมีคุณสมบัติที่เหมือนกันก็แน่นอนว่ามีแสงรัศมีที่มาจากดวงอาทิตย์เนี่ยเยอะ Like one ray, and Krishna is like the sun. เราก็เหมือนกับแสงรัศมีส่วนหนึ่งเหมือนกัน We're the same in quality, but different in quantity. เรามีส่วนที่เหมือนกันในรูปของคุณสมบัติ So Krishna and the living entities, we are quantity. One in quality, different in quantity. เรากับคริสต์เนี่ยเราก็เป็นเหมือนกันในเชิงของคุณสมบัติแต่ว่าต่างกันในเชิงของปริมาณ So there's one sun, but there are many, many rays coming from the sun. มีพระอาทิตย์เนี่ยเพียงดวงเดียวแล้วก็มีแต่ละละอองอนุเนี่ยที่มาจากแสงอาทิตย์ And นับไม่ all the rays which come from the sun, they're all part of the sun. แล้วก็ทุกอย่างทุกส่วนที่มาจากดวงอาทิตย์เนี่ยพวกเขาลองอนุทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของดวงอาทิตย์ So, but there's no meaning to the sun without the sun rays. They both have to be there, both the sun and the rays from the sun.
แต่ว่าทั้งหมดทั้งดวงอาทิตย์แล้วก็อาทิตย์เนี่ยก็จะต้องอยู่ที่นั่นมีอยู่จะต้องมีการมีอยู่ของทั้งคู่ You cannot have rays coming from the sun without a sun. There has to be the sun. เราไม่สามารถที่จะมีแสงอาทิตย์ที่มาจากดวงอาทิตย์โดยที่ไม่มีดวงอาทิตย์ได้ And you cannot have sun without rays. และเราก็ไม่สามารถที่จะมีแสงไม่สามารถมีดวงอาทิตย์แล้วก็ไม่มีแสง And within the sun planet, there's a sun god. และในโลกของดวงอาทิตย์เนี่ยก็มีพระอาทิตย์ And in the same way, in the spiritual world, there's the supreme spiritual planet. ในลักษณะเดียวกันภายในดาวเคราะห์ทิพย์สูงสุดเนี่ยก็จะมีโลกที่สูงสุดอยู่ In the spiritual world, there's all the rays of the Brahma-jyoti. The light of the Brahma-jyoti is everywhere. และในโลกทิพย์เนี่ยแสงของบรมโจติเนี่ยมันแผ่กระจายออกไปทั่ว And within the Brahma-jyoti, we've got the supreme planet, the Goloka Vrindavan. และในนั้นเนี่ยในที่มีแสงบรมโจติอยู่ทุกคนทุกแห่งเนี่ยเรามีโลกหนึ่งที่พระองค์ทรงประทับอยู่ที่ชื่อว่าโกโลกบาวัต And we know it. 他的书籍不看书籍就用光的呀。Haribo. So, within... she's No? What happened? yeah she's mute Guru Maharaj. Okay. Within Goloka Vrindavan, then there is the Supreme Lord Krishna enjoying his pastimes. และในสถานที่ที่ชื่อว่าโกโลกวรินดาวันมีคริชนาพระองค์ทรงประทับอยู่ที่นั่นแล้วก็ทรงมีความสุขกับลีลาทิพย์ของพระองค์ But the whole planet of Goloka Vrindavan, all the Brahma-jyoti effulgence is coming from the Goloka Vrindavan. แต่ว่าจากแสงสว่างของบรมโจติเนี่ยคือมาจากโกโลกวรินดาวันนั่นเอง So then the Lord Krishna's pastimes in Goloka Vrindavan are described for us in the prayer from the Brahma Samhita. แล้วก็เรื่องราวลีลาของคริชนาเนี่ยที่โกโลกวรินดาวันเนี่ยได้อธิบายไว้ให้เราฟังในหนังสือที่ชื่อว่า Brahma Samhita. Right? Prabhupada often quotes the Brahma Samhita. พระพันเนี่ยจะอ้างอิงจาก Brahma Samhita เยอะมาก This book, Brahma Samhita, was found by Lord Chaitanya Mahaprabhu. หนังสือที่ชื่อ Brahma Samhita นี้เนี่ยค้นพบโดยพระองค์เจ้าใจตัญญา Lord Chaitanya was traveling in South India, and he went to one temple called the Adikeshwara Temple. แล้วก็ที่นั่นเนี่ยมหาประภูเนี่ยทรงเดินทางไปที่ภาคใต้แล้วก็ไปที่วัดหนึ่งที่ชื่อว่าอาดิเคชวร It's a very ancient temple. It's a nice temple. You can go to see it. It's in South India. It's in the state of Kerala. เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากอยู่ในส่วนของรัฐที่ชื่อว่าเครลา It's not far away from Trivandrum. Trivandrum is the main city, the capital of Kerala. แล้วก็ไม่ห่างไกลจากทริวังกรัมมากเพราะทริวังกรัมเนี่ยเป็นเมืองตัวเมือง So 500 years ago, Lord Chaitanya went to that temple, and there were many brahmanas there, and he heard one brahmana reading the Brahma Samhita. แล้วก็พระองค์เจ้าใจตัญญาเนี่ยเดินทางไปที่นั่นแล้วก็ได้เจอกับบราหมณ์พราหมณ์คนหนึ่งเนี่ยอ่านบรมสมิตาอยู่ So when Lord Chaitanya heard the Brahma Samhita, he liked it very much, and he had copies of the Brahma Samhita made. แล้วหลังจากที่พระองค์เจ้าใจตัญญาทรงได้ยินบรมสมิตานี้เนี่ยพระองค์จะทรงชอบมากแล้วก็ขอก๊อปปี้ไปเล่มหนึ่ง Guru Mani niyo wentima? Niyo?
Okay. Okay, so Lord Chaitanya got copies made and he carried them back with him all the way from South India. He carried them all the way back up to Jagannath Puri. And when he came to Jagannath Puri, then he gave all the devotees copies, and they all copied and they all learned the Brahma Samhita. หลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงเดินทางกลับไปที่จักรนปุรีแล้วก็ได้แจกจ่ายตัวที่ไทยตัวก๊อปปี้นี้ให้กับสาวกคนอื่นๆด้วย So the acharyas, they often quote the Brahma Samhita in the commentaries on the purports. You'll see verses from Brahma Samhita. แล้วก็ปริยาของเราเนี่ยคือจะอ้างจากหนังสือบรมสัมมิตาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะสามารถเห็นได้ So these are prayers offered by Lord Brahma. And this is only one chapter from the Brahma Samhita. แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นบทมนต์ที่พระพรหมเนี่ยทรงถวายความเคารพแต่ว่านี้เนี่ยเป็นเพียงแค่บทเดียว You can see they put Brahma Samhita 529. So this is the 5th chapter. เราเห็นได้ว่าตรงนี้บอกว่าอ้างอิงจากหนังสือบรมสัมมิตา 5.29 ซึ่งหมายถึงอันนี้นำมาจากบทที่ 5 And we don't have any other chapters. There are other chapters, but we don't have them. We only have the 5th chapter. แต่มีบทอื่นด้วยแต่ว่าเราไม่มีเรามีแค่บทที่ All right, so you can see this is a verse. Each verse ends Govindam Adi Puruṣaḥ Tamaham Bhajami, that I worship Govinda, the primeval Lord. 5ในทุกบทเนี่ยจะลงท้ายด้วยคำว่า Govindam Adi Tamaham Bhajami นั่นก็คือหมายถึงว่าข้าพเจ้าเนี่ยขอถวายความรักและการบูชาแต่พระองค์เจ้าโกวินดาอยู่เสมอ So this verse is describing about Krishna's residence in the spiritual world. What's it like in the spiritual world? This verse describes. แล้วก็ตรงนี้สรุปนี้เนี่ยจะอธิบายเกี่ยวกับว่าโลกทิพย์เนี่ยเป็นอย่างไร It describes that in Goloka Vrindavan, Krishna is taking care of the cows, but the cows are not ordinary cows. บอกว่าที่โกโลกวรินดาวันเนี่ยคริชนาเนี่ยเป็นผู้ดูแลเลี้ยงดูพวกวัวแต่ว่าวัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นวัวธรรมดาทั่วไป Yeah, they're described. They're Surabhi cows. Surabhi cows means they can fulfill all your desires. วัวเนี่ยนำโดยวัวสุรบีเนี่ยสามารถให้ความต้องให้ทุกอย่างกับเราได้ตามความปรารถนา Whatever you may want, it can come from the cow just by your desire. แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการเนี่ยเราจะสามารถได้รับได้แค่ทำ But the people in Goloka Vrindavan are all pure devotees. They don't desire anything. They just simply want milk to worship Krishna. แต่ว่าสาวกที่โกโลกวรินดาวันเนี่ยคือเขาไม่ต้องการอะไรเลยเขาแค่ต้องการนมเฉยๆเพื่อที่จะมาบูชาคริสต์ And with the milk they will make butter and cheese, and they'll make sweets to offer to Krishna, and they'll make ghee. แล้วก็หลังจากที่ได้นมมาเนี่ยก็จะนำมาทำหยีนำมาทำชีสนำมาทำเนย And then with the ghee, then they can offer nice foodstuffs to Krishna, and they can also worship Krishna. แล้วก็หลังจากที่ได้ผลิตภัณฑ์แบบนั้นมาเนี่ยก็สามารถนำเอาสิ่งเหล่านั้นไปบูชาคริสต์ได้ So Krishna's there in Goloka Vrindavan taking care of all these spiritual cows, all the Surabhi cows. นั่นคริสต์เนี่ยทรงอาศัยอยู่ที่โกโลกวรินดาวันแล้วก็บูชาวัวสุด And then it's described also that in the Goloka Vrindavan, there's a lot of chintamani. Chintamani means special spiritual gems. ก็ได้อธิบายไว้ว่าที่โลกทิพย์เนี่ยจะมีจินตามณีเนี่ยเต็มไปหมดจินตามณีก็คือเป็นเพชรสมดังใจ1 เม็ดเป็นอัญมณีทิพย์
This chintamani is a special dust which it fulfills all the desires of everyone. แล้วจินตามณีคืออัญมณีทิพย์ที่เติมเต็มทุกความปรารถนาของทุกคน So the devotees will use this chintamani. They build their houses with the chintamani. แล้วสาวกเนี่ยก็จะใช้อัญมณีจินตามณีเนี่ยในการสร้างบ้าน And then there's also special trees, because Krishna is going in the forest every day. There's many trees, but not ordinary trees. They're very special trees. แล้วก็มีต้นไม้ที่พิเศษด้วยเพราะว่าคริชนาจะส่งไปป่าแล้วก็เลยจะมีต้นไม้พิเศษอยู่ Krishna brings the cows into the forest, and there's many kalpa-vriksha trees. แล้วคริชนาเนี่ยจะพาวัวเนี่ยไปป่าแล้วก็ต้นไม้ที่มีอยู่เนี่ยชื่อต้นว่าการปบริกชาหรือการปนั่นเอง So these trees can produce any kind of fruit and flowers, whatever you may desire, all varieties. แล้วต้นไม้ประเภทนี้เนี่ยสามารถให้ผลผลิตทุกอย่างที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ผลไม้หรือผัก We see here in India, at certain time of the year, we will get apple. Then at another time of the year, we will get grape. And then another time of the year, there will be guava. At different seasons, there will be different fruits. เหมือนกันที่ประเทศอินเดียเราจะสามารถเห็นได้บางช่วงเวลาบางฤดูเนี่ยเราจะได้แอปเปิลบางช่วงฤดูเราจะได้องุ่นบางช่วงฤดูเราจะได้ฝรั่ง But in the spiritual world, from one tree you can get any variety of fruits at any time of the year. แต่ว่าที่โลกทิพย์เนี่ยเราสามารถได้ผลไม้ประเภทไหนก็ได้ในฤดูไหนก็ได้ And so this is the nature of Krishna's abode in the spiritual world. อันนี้นะเป็นธรรมชาติของโลกทิพย์ที่พระองค์เจ้าคริชนาทรงประทับอยู่ Then it also describes who lives there with Krishna, that he has many, many hundreds and thousands of goddesses of fortune, all there serving him. ได้อธิบายถึงใครอาศัยอยู่ที่นั่นบ้างตรงนี้ได้บอกว่ามีเทพธิดาแห่งโชคลาภเป็นจำนวนร้อยพันองค์ที่รับใช้พระองค์ด้วยความรักและความเคารพบูชาอยู่เสมอ So all of these goddesses of fortune, they're all gopis, and they have come to Goloka Vrindavan as gopis to be with Krishna. แล้วก็พวกสาวกนี้ทุกคนเนี่ยคือได้มาที่คริชนามาเป็นสาวเลี้ยงวัวที่รับใช้คริชนาที่โลกทิพย์ So the people, the goddesses of fortune who come to Goloka Vrindavan, they're the very, very special goddesses of fortune, because they come to be gopis with Krishna. แล้วก็เทพธิดาแห่งโชคลาภเนี่ยที่ได้มาที่โกโลกวินดาวันพวกนางพิเศษมากๆเพราะพวกนางเนี่ยได้มาเป็นโกปี Now in Vaikuntha, there's the goddess of fortune, there's a Mahalakshmi, who is the principal, the main goddess of fortune. So she's there with Lord Narayan in Vaikuntha. ตอนนี้จะมีในส่วนของมหาลักษมีเนี่ยจะอยู่ที่ไวกุนทะกับพระวิษณุ But she cannot go to Vrindavan to be with Krishna. แต่ว่านางจะไม่สามารถไปวรินดาวันเพื่อที่จะอยู่กับคริชนาได้ In the material world, on this planet, we have also Vrindavan, and Goddess of Fortune Lakshmi comes there to do austerity. ที่โลกวัตถุนี้เนี่ยเราก็มีวรินดาวันเหมือนกันแล้วก็ได้มีเทพธิดาแห่งโชคลาภลักษมีเนี่ยมาแล้วก็ปฏิบัติความเพียร And she does great austerity because she wants to go into Rasa Lila. นางก็ปฏิบัติความบำเพ็ญเพียรอย่างหนักเพราะว่าอยากจะมีส่วนร่วมในการเต้นราสลีลา Usually we all pray to the Goddess of Fortune
we want to get her blessings. ตามจริงแล้วเนี่ยเราจะปรารถนาต่อท่านว่าเราอยากจะได้พรจากนาง We want the goddess of fortune to bless us, to give us wealth, to let us enjoy the material world. เราจะขอพระแม่รัศมีหรือพระแม่แห่งโชคลาภเนี่ยให้โปรดเมตตาข้าด้วยให้เงินให้ทองกับข้าพเจ้าด้วย But the goddess of fortune, she goes to Vrindavan and she prays to the people in Vrindavan, please bless me. แต่ว่าพระแม่เทพธิดาแห่งโชคลาภเนี่ยเดินทางไปที่บรินดาวันไปปฏิบัติสมถะแล้วก็ขอพรจากทุกคนบอกว่าได้โปรดให้พรข้าพเจ้าด้วย She wanted to go into Krishna's Rasalila pastimes. เพราะนางเนี่ยอยากจะได้มีโอกาสในการเข้าร่วมในการเต้นราสลีลากับคริชนาด้วย But Krishna told her, no, that's not for you, that's not your position. แต่คริชนาเนี่ยก็บอกกับนางว่าอ๋อไม่ใช่อันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งของเธอ So Krishna blessed her that she could always reside on his chest. And there's a golden line on the chest of Krishna. And that is where the goddess of fortune resides eternally. แต่คริชนาเนี่ยก็ให้พรกับนางบอกว่าแต่ว่าเจ้าเนี่ยจะสามารถจะอาศัยอยู่ในใจของข้าตลอดไปแล้วก็ที่อกของคริชนาเนี่ยจะมี3ขีดซึ่ง3ขีดนั้นเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่พระแม่แห่งโชคลาภเทพธิดาแห่งโชคลาภเนี่ยอาศัยอยู่ All right. So then Prabhupada explains about the Brahma Jyoti and how it is described in the Brahma Samhita. จะว่าทรงอธิบายเกี่ยวกับ Brahma Jyoti ว่าได้อธิบายเกี่ยวกับตรงนี้นะไว้ยังไงบ้างใน Brahma Samhita. So it's described there that the Brahma Jyoti are the rays which come from the spiritual planet Goloka Vrindavan. อธิบายว่า Brahma Jyoti เนี่ยเป็นแสงที่ออกมาจากดาวเคราะห์ทิพย์สูงสุดที่ชื่อว่าโกโลกบรินดาวัน Just like the rays of the sun come from the sun planet, so that the Brahma Jyoti comes from the Goloka Vrindavan. เหมือนกับแสงที่ออกมาจากดวงอาทิตย์แล้วเหมือนกันนั้นแสง Brahma Jyoti เนี่ยก็ออกมาจากโลกทิพย์เหมือนกันBut if we want to get information, if we want to understand about Goloka Vrindavan, about the land where Krishna lives, we have to go through the Brahma Jyoti. แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเข้าใจเกี่ยวกับโกโลกวรินดาวันเนี่ยเราจะต้องข้ามพ้นระดับแห่ง Brahma Jyoti นี้ขึ้นไปเหนือกว่านี้อีก Now some people, they just get to the light and they think, oh, the light, the Brahma Jyoti, and they think that's everything, and they stop there, they don't go any further. หลายคนเนี่ยพอถึงระดับ Brahma Jyoti แล้วเนี่ยเขาจะไม่ไปไหนต่อโดยที่คิดว่าอันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างหรืออันนี้คือสูงสุดแล้ว So if they do that, then they don't get any information about Krishna and about his transcendental land. แต่ถ้าเกิดเขาทำเช่นนั้นเนี่ยเขาจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคริชนาแล้วก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกทิพย์ของพระองค์ So the impersonalist philosophers, the Mayavadis like that, they cannot understand the Lord. เพราะฉะนั้นนักปราชญ์ผู้ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยเขาจะไม่สามารถเข้าใจถึงองค์พระขวานได้ Because they become attracted, they get lost with the Brahma Jyoti, they just stop at the Brahma Jyoti. เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะหายไปกับ Brahma Jyoti. So they don't know about the actual kingdom where Krishna lives, and they don't know about Krishna's transcendental form. เขาเนี่ยไม่รู้ว่าคริชนาเนี่ยทรงอาศัยอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ถึงพระตำหนักทิพย์ของพระองค์ So they have their knowledge, people like these impersonalists, their knowledge is limited only to knowledge of the Brahman. แล้วก็เพราะว่าความรู้ของเขาเนี่ยมันมีขีดจำกัด So in this prayer of this mantra of Sri Isopanisad, the devotees are praying to the Lord to remove that effulgence. อาจารย์ในมันตราบทนี้เนี่ย
สาวกคือจะปรารถนาต่อพระองค์ให้ช่วยเอาแสงเจิดจัดนี้เนี่ยที่ปกคลุมพระองค์นี้ให้ออกไป The devotees are not interested in the light. They want to go through the light. They want to see the form of the Lord. เพราะว่าสาวกเนี่ยไม่มีความสนใจเกี่ยวกับแสงสว่างนี้คือพวกท่านอยากจะข้ามพ้นหรือผ่านไอ้ตัวนี้ไป And they know that the form of the Lord is completely transcendental and it's very blissful. เพราะพวกท่านทราบดีว่ารูปลักษณ์ของพระองค์เนี่ยเป็นทิพย์แล้วก็มีความปลื้มปิติสุข Right? The form of the Lord is Satchit Ananda, full of eternity, knowledge and bliss. เพราะว่ารูปลักษณ์ของพระองค์เนี่ยคือสัจจิตอานันดวิกรหนั่นก็แปลว่าพระองค์ทรงมีรูปลักษณ์ทรงเป็นอมตะแล้วก็มีความปลื้มปิติสุข So if somebody, the impersonalists, they only know about the Brahmajyoti. So they know something about the aspect, they know about the auspicious aspect of Krishna. แล้วพวกบรหมะพวกที่รู้แจ้งในส่วนของบรหมโจติเนี่ยคือเขาจะมีประสบการณ์ในมุมมองที่เป็นมงคลของพระองค์ Yeah, the light, this Brahmajyoti is auspicious because it's coming from the spiritual world, so it's very auspicious. เพราะฉะนั้นแสงที่มาจากบรหมโจตินี้เนี่ยพิเศษมาก But if somebody can understand the Paramatma, which means all-pervading feature of the Supreme, that's even better, that's even more auspicious. แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยสามารถเข้าใจในส่วนของพารมาตมาได้เนี่ยอันนั้นมันจะดีกว่าเสียอีก But if they can go on and understand the personality of Godhead himself as a person, then that is the best, that's the highest thing, that's the most auspicious. ว่าถ้าเกิดว่าสามารถไปในรูปแบบของบุคลิกภาพได้เนี่ยแบบว่าเป็นบุคคลได้อันนั้นจะแบบว่าดีที่สุด So in the prayer, the Supreme Lord is described, he's described as the primeval philosopher. ในตรงนี้เนี่ยบอกในตรงนี้เสภาวานทรงอธิบายบอกว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นนักปราชญ์ And he's described also as the maintainer and the well-wisher of the universe. แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเรียกพระองค์ว่านักปราชญ์คนแรกผู้อนุรักษ์แล้วก็ผู้ปรารถนาดีของจักรวาล So to understand that the Supreme is doing all of these things, we should understand he must be a person. He cannot just simply be some energy. บอกว่าอันนี้เนี่ยควรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพระองค์เนี่ยควรที่จะเป็นบุคคลไม่ใช่แค่เป็นพลังงานบางอย่าง So every word in the mantras is very significant. ในทุกมันตราของบทนี้เนี่ยมีความสำคัญมาก So he is described as the maintainer. The word in Sanskrit is pūṣann. Pūṣann meaning he's the maintainer. So that's who is he maintaining? He maintains everyone, all living entities. แล้วตรงนี้เนี่ยเราจะในอุปนิชฌนี้ให้คำว่าผู้ชานซึ่งผู้ชานเนี่ยแปลว่าผู้อนุรักษ์ We know the Lord is in the heart of all living entities. เพราะเรารู้ว่าพระองค์เนี่ยทรงอยู่ในหัวใจของทุกสิ่งมีชีวิต So he maintains everyone, but he has a special feeling for his devotees. พระองค์เนี่ยทรงคำจุนแล้วทรงอนุรักษ์รักษาทุกคนแต่พระองค์จะให้ความสนใจเป็นพิเศษกับสาวกของเรา So if a devotee can go through the impersonal feature
go past the Brahmajyoti. แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยสามารถไปเหนือข้ามพ้นระดับบรมโจติที่รับรูปลักษณ์ไปได้เนี่ย And if he can actually go on to see the personal feature of the Lord, เราจะสามารถเห็นถึงมุมมองที่มีรูปลักษณ์ของพระองค์ and he can see the most auspicious, the eternal form, then he can actually know the absolute truth in full. แล้วเมื่อเขารู้ถึงรูปลักษณ์อันเป็นอมตะที่เป็นมงคลสูงสุดของพระองค์เนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยหมายถึงว่าสาวกผู้นั้นเนี่ยได้รู้แจ้งสัจธรรมสูงสุดโดยสมบูรณ์ Yeah, just like when they first built the train, you know, everybody wanted to see the train. Nobody had seen a train before. So people all went to the railway station. They wanted to see the train. เพราะฉะนั้นเหมือนกับตอนแรกเนี่ยไม่มีใครเคยเห็นรถไฟมาก่อนเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็จะอยากไปที่อยากไปเจอรถไฟอยากไปเห็นรถไฟ So the people were all in the train station and they were waiting. And then it was at night and it was very dark. And then they saw in the distance, they saw a light. There was a light on the front of the train. And so when the people saw the light, they thought, oh, that's the train. แล้วเมื่อบุคคลอยากรู้ว่ารถไฟเป็นยังไงเนี่ยเขาก็ได้เดินทางไปที่สถานีรถไฟตอนกลางคืนแล้วเวลาเขาเห็นรถไฟเนี่ยตอนแรกเขาเห็นไฟของรถไฟมันมาก่อนพอเขาเห็นไฟมาปุ๊บเขาว่าอ๋อรู้แล้วรถไฟก็คือไฟนี่เอง And so they saw the light on the train, so they went home. They thought, yeah, we saw the train, we saw the light, it's the train. ก็เหมือนกับตอนรถไฟจะมาเนี่ยจะมีไอแสงไฟฉายมาก่อนแล้วคนพวกนั้นก็จะบอกว่าอ๋อเห็นรถไฟแล้วรถไฟก็คือแสงไฟฉายนั่นเอง So in the same way, some people, they see the light, they see the Brahmajyoti, they see the light and they think this is God, this is the Supreme. เหมือนกันกับบางคนที่เขาเห็นพระเจ้าเป็นบรมโจติแล้วบอกว่าอันนี้คือพระเจ้าอันนี้คือสูงสุด But we should understand the light is only one feature of the Supreme. There's more to understand. แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าแสงสว่างเนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งในคุณสมบัติของพระองค์หนึ่งในพลังงานของพระองค์เท่านั้น The light is coming from the Supreme. แสงเนี่ยมันมาจากพระองค์ So we shouldn't just stop at the light. You have to go through the light and understand the source, where the light is coming from. เราจะต้องผ่านระดับแห่งแสงสว่างนี้ไปให้ได้แล้วก็ค้นหาต่อไปว่าแสงสว่างนี้คือมาจากไหน Just like we have light in our home. And where does the light come from? There has to be a power station. เหมือนกันกับที่เราเนี่ยมีไฟที่บ้านของเราแล้วไฟที่บ้านของเราเนี่ยมันมาจากไหนมันก็ต้องมีหม้อแปลงหรือหม้อไฟอันนี้ It's not that the light is just coming from the house. The cables are connected to the power station, and there's a power station producing the electricity, and that gives the light. แต่แสงไฟที่มาเนี่ยคือมาจากหม้อแปลงคือหม้อแปลงส่งพลังไปให้แล้วก็มันก็ทำให้มีพลังไฟเกิดขึ้น Okay, so we will stop here. เพราะฉะนั้นเราก็จะหยุดกันตรงนี้นะคะ Are there any questions? ใครมีคำถามอะไรไหมคะ Shaya has a question. Yes. Krishna Maharaj, Dhanavatanam, please accept my humble obeisances according to Srila Prabhupada. So I would like to know more about Guru of Chaitanya Mahaprabhu, Guru Maharaj. I heard about Mahaprabhu have two Guru. Can you explain about that? มันจะดีก็ถามว่า
อยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับพระอาจารย์ของพระองค์เจ้าเจตัญญาบางทีบอกว่าได้ยินมาว่าพระองค์เนี่ยทรงมีพระอาจารย์2 คน No, actually his one guru, he took initiation first of all from Ishvara Puri, who gave him initiation into the chanting of the holy name. ความจริงแล้วท่านเป็นกูรูคนแรกชื่อว่าอิชวรปุรีเป็นผู้ที่ให้มหามนต์กับท่าน But then later on he took sannyas. And when he took sannyas, then he has to take sannyas from another guru, from another sannyasi. So he took it from a different person. แต่ว่าตอนที่พระองค์ทรงรับสัญญาเนี่ยพระองค์ทรงรับกับอีกคนหนึ่ง He wanted to take sannyas. His own guru was not there at the time, so he took sannyas from another person. แต่ว่าท่านเนี่ยอยากจะรับสัญญาแต่ว่าพระอาจารย์ไม่อยู่ก็เลยอีกท่านหนึ่ง But just because you take sannyas from someone, he doesn't become your guru. He's just doing you he's giving you an initiation. He's giving you initiation into the position of sannyas. แต่ว่าการรับสัญญาเนี่ยไม่ได้แปลว่าผู้นั้นเป็นกูรูเขาแค่ทำหน้าที่ในการเหมือนกับเปลี่ยนอาสมของเราให้เราเป็นสัญญา Just like I took initiation into the chanting of Hare Krishna from Srila Prabhupada, and then later on I took sannyas from Tamal Krishna Goswami. เหมือนกับตัวของกุรุมาราชเองเนี่ยท่านบอกว่าท่านเนี่ยรับดิกชาแรงจากศิลปพระพาดแล้วก็สัญญาเนี่ยท่านรับจากTamal Krishna Maharaj. So when you take sannyas, you have to take sannyas from somebody who's a sannyasi. So my spiritual master had already departed from the world, so I could not take from him. เพราะว่าในการรับสัญญาเนี่ยจะต้องรับจากบุคคลที่เป็นสัญญาสีแล้วเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกุรุมาอาจจะรับกับพระพันแต่พระพันเนี่ยจากโลกนี้ไปแล้ว So I took sannyas from Tamal Krishna Goswami, who was also a disciple of Srila Prabhupada. แล้วกุรุมาก็เลยตัดสินใจที่จะรับสัญญาจาก Tamal Krishna Goswami Maharaj เพราะว่าพระพันไม่อยู่แล้ว However, we do see Lord Krishna had the name-giving ceremony. His name was given by Gargacharya. So Gargacharya gave the name, at the Krishna's birth, he gave the names. เหมือนกับคริชนาเนี่ยมีพิธีการตั้งชื่อให้ด้วยแต่ตอนแรกเนี่ยก็คือตั้งชื่อโดยพระอาจารย์ที่ชื่อว่า Gargacharya. But later on, after Krishna had grown up a bit and he'd come back from Vrindavan, and then he came to Mathura and killed Kamsa, and then he released Vasudeva and Devaki from the prison house. Then they wanted Krishna and Balaram to get more education. และหลังจากที่คริชนาทรงมาที่มัทุราแล้วก็ทรงสังหารพวกคำสาอะไรเสร็จแล้วก็เอาคุณพ่อกับคุณแม่วาสุเดวกับเดวกีที่ติดคุกเนี่ยออกมาแล้วแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็อยากจะให้คริชนาและบาลารามเนี่ยได้มีการเรียนหรือว่าศึกษาเพิ่มเติม So then they sent Krishna and Balaram to the ashram of Sandipani Muni. So Sandipani Muni became like their guru. และหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่ผู้เนี่ยไปเรียนกับสันติปานิมุนีสรุปก็คือท่านสันติปานิมุนีถือว่าเป็นพระอาจารย์ So Sandipani Muni gave them instruction. They stayed there for 64 days. แล้วก็สันติปานิมุนีเนี่ยก็สั่งสอนแล้วก็ให้คำสั่งและทั้งคู่เนี่ยก็อาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา64 วัน And then they asked Sandipani Muni, is there any service we can do for you? Can we do anything to repay you for all your teachings to us? แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็ถามว่าพวกข้าพเจ้าจะสามารถทำอะไรได้ไหม
ทำอะไรเป็นการตอบแทนกับสิ่งที่ท่านได้สอนให้กับพวกเรา So Sandipani Muni told them, he understood that they were very special students. So he asked them, he said, sometime back, my son died when he was at the sea. He was at the beach and he died in the sea. He said, can you bring him back to life for us? แล้วพระอาจารย์ก็จะบอกว่าในอดีตเนี่ยมีข้าเนี่ยสูญเสียลูกไปเพราะว่าลูกเนี่ยถูกมหาสมุทรเนี่ยนำเอาไปถ้าเกิดเราเป็นไปได้เธอเอาลูกของฉันกลับมาให้หน่อยได้ไหม So Lord Krishna went to the sea and he found there was some demon there, and Krishna killed that demon, but he could not find the son of his guru. So then he went to Yamaraj. แล้วตอนคริชนาไปหาที่มหาสมุทรปรากฏว่าจะเจอมารตัวหนึ่งที่มหาสมุทรคริชนากับบารามก็จะสังหารแต่ปรากฏว่าก็จะไม่เจอลูกอยู่ดีและสุดท้ายก็เลยต้องเดินทางไปหายมราช And when he went there to Yamaraj, then he told Yamaraj that he said, do you have the son of my guru? And so the Yamaraj brought him, and then Lord Krishna brought the guru's son back to him. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยยมราชก็เอาลูกชายของพระอาจารย์เนี่ยคืนมาให้และทั้งคู่ก็เอาลูกชายของพระอาจารย์เนี่ยไปคืนให้กับพระอาจารย์ So in this way, Krishna and Balaram, they pleased their guru very much. They satisfied him. และนั้นพอใจเป็นอย่างมาก And they asked Sandipani Muni, is there anything else you would like? But he said, anyone who has you as their disciple, I don't want anything more. It's enough. You've done enough. มุนีว่าท่านต้องการอะไรอีกไหมครับสันนิปันนิมุนีบอกว่าไม่ต้องการอะไรแล้วพวกเธอทำดีที่สุดแล้ว So you have to understand there's initiating guru and there's instructing guru. So initiating guru is only one, but instructing gurus can be many. แต่เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าพระอาจารย์เนี่ยจะมีพระอาจารย์ที่คอยแนะนำแล้วก็ให้คำสั่งเรากับพระอาจารย์ที่ให้การอุปสมบทกับเราพระอาจารย์ที่ให้การอุปสมบทกับเราเนี่ยมีเพียงหนึ่งเดียวแต่พระอาจารย์ที่ให้คำแนะนำกับเราเนี่ยอาจจะมีหลายคนได้ You only take initiation from one person, but you can take instructions. And we take instruction, everyone takes instruction from Srila Prabhupada. เราจะรับการอุปสมบทจากกุรุท่านเดียวแต่ว่าคำสั่งสอนที่เราจะรับเอามาปฏิบัติก็คือคำสั่งสอนจากศิลปพระบาท Before you take initiation, first you take instruction. แต่ก่อนที่เราจะรับการอุปสมบทเนี่ยเราจะต้องรับเอาคำสั่งมาก่อน And after you take instruction, then you have faith in the instructor, and then you take initiation from the person. หลังจากที่เรารับเอาคำสั่งมาปฏิบัติแล้วเรารู้สึกมีความศรัทธาหลังจากนั้นเราก็รับการอุปสมบท So everyone, they should have instructing gurus as well as initiating guru. ทุกคนเนี่ยก็ควรที่จะมีผู้ที่กูรูที่คอยให้คำแนะนำเหมือนกับกูรูที่ให้การอุปสมบทด้วย And even after taking initiation, you still continue to take instruction from other people. แล้วหลังจากที่เราได้รับการอุปสมบทแล้วก็ตามเนี่ยเราก็ยังรับเอาคำแนะนำจากสาวท่านอื่นอยู่ And most important is to take the instructions from Srila Prabhupada. แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรับเอาคำสั่งจากศิลปพระบาท And we get the instructions from Srila Prabhupada by reading his books carefully. แล้วคำสั่งของศิลปพระบาทเราได้จากการที่เราเนี่ยอ่านศึกษาหนังสือของเรา You understand now? Yes, Guru Maharaj. So, Iswapuri Swami has come from Madhava Sampradaya, right, Guru Maharaj? And how about Ramanujan Sampradaya relate
about our ISKCON Sampradaya or not? Nikayjang, you better speak Thai. It's not very clear. Ajahn, about Ramanujana, Sai Ramanujana. พี่เห็นแบบพี่ก็เลยคิดว่าสับสนว่าเขาแบบเหมือนเกี่ยวข้องอะไรกับสายเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าของเราอ่ะมาจากมัดวาจารย์ใช่ไหมมัดวาจาริยาแล้วรามานุจารย์เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับสายเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Okay. Is that is Ramanujacharya connected to our line, Guru Maharaj? No, Ramanujacharya has his own line. That's a separate Vaishnava Sampradaya. There are 4 Vaishnava Sampradayas. We are the Brahma Madhva Sampradaya. ไม่ใช่นะคะไม่มีความเกี่ยวข้องกับสัมปรายะเราของเราคือ Brahma Madhva Sampradaya. The Ramanuja Sampradaya comes from Lakshmi. Ramanujacharya คือมาจากสายของพระรัศมี But we have a good friendship with the Ramanuja devotees. They're very good. We have a nice relationship with them. แต่ว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสาวกที่มาจากสายรามานุจ And sometimes they will come, we will invite them to come and do the installation for the deity in our temple. บางครั้งเนี่ยเราจะเชิญให้เขาเนี่ยมาทำการสถาปนาพระปฏิมาให้กับวัดของเราด้วย Yeah, they're very good and they do a lot of deity worship. They're very good in deity worship. So sometimes when we install deity, we may ask them to come and do the installation. เพราะว่าเขาจะมีความสามารถในการทำการบูชาพระปฏิมาเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราก็จะเชิญเขามาให้แบบว่าให้ในช่วงของการสถาปนาพระปฏิมา Some years ago, I went to Tirupati and we brought also Chinese devotees there to Tirupati and they were doing installation of the Astasaki, the 8 gopis, and in the temple at Tirupati, at the ISKCON temple. แล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยกุรุมาราเคยพาพวกสาวกคนจีนไปที่ติรุปติและที่นั่นเนี่ยกำลังมีการสถาปนาพระปฏิมาของอาทาสกีทั้ง 8 Tirupati is, you know, it's the biggest temple in India today. ติรุปติเนี่ยเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอินเดีย Every day, many thousands of people would go there. ทุกวันเนี่ยจะมีผู้คนที่ไปเยี่ยมชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นประมาณ 1,000 กว่าคน So we have an ISKCON temple there in the city. แล้วก็มีวัดของอิสกอนอยู่ที่นั่นอยู่ที่เมืองที่นั่น So when they did the deity installation, they invited the Ramanuja priests to come and do the puja to install the deity. และในตอนสถาปนาพระปฏิมาเนี่ยเขาก็เชิญปุจารีจากสายของรามานุจารย์มา And 500 years ago, when Lord Chaitanya was traveling in South India, at one point he came to the city of Trichy, where there's a big Vishnu temple, a very big temple. แล้วก็เมื่อตอนสมัยพระองค์เจ้าใจตญะเนี่ยพระองค์ก็ทรงมาในวัดที่ชื่อว่าทริชิเป็นวัดที่ใหญ่มาก So it was the beginning of Chaturmasya, the 4 months of austerity. And so in that time they don't travel. So Lord Chaitanya was invited to stay in the home of the Ramanuja devotees. แล้วก็ในตอนช่วงนั้นเนี่ยเป็นจตุรมาสพอดีก็คือเข้าพรรษา4 เดือนตอนนั้นเป็นฤดูฝนแล้วก็พระองค์เจ้าใจตญะจะทรงไม่ได้เดินทางแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยได้รับการเชิญจากสาวกที่อยู่สายของรามานุจารย์ไป So Lord Chaitanya stayed there for 4 months, and after he left there, then one of the two of the family, they also came and became Gaudiya Vaishnavas. They joined Lord Chaitanya's movement and they went to Vrindavan.
และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มาร่วมกับกระบวนการของพระองค์เจ้าใจตญะแล้วก็มาในสายของเราเหมือนกันแล้วก็พวกเขาก็ออกจากบ้านแล้วก็เดินทางไปเป็นดาวไป So we have nice friendship with the other Vaishnava sampradayas. Although we have there's some differences, but still we have nice friendship. เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสาวกจากสัมปรายอื่นถึงแม้มันมีการปฏิบัติที่แตกต่างกันอยู่นิดหน่อยแต่ว่าเราก็ให้ความเคารพแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดี We offer our respects to them. เราถวายความเคารพต่อสาวกเหล่านั้นด้วย Because they also have the mood to be the servant of the Supreme Lord. เพราะเขาก็มีอารมณ์แห่งการเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าสูงสุดด้วยเช่นกัน Generally, the Ramanujas, they think of Vishnu as the Supreme, and Krishna is the avatar. We say Krishna is the Supreme and Vishnu is the avatar. They say Vishnu is the Supreme and Krishna is the avatar. ความแตกต่างก็คือของเราเนี่ยจะบอกว่าคริชนาคือบุคลิกภาพสูงสุดของพระเจ้าแล้วก็พระวิษณุคือภาคแบ่งแยกที่เป็นอวตารของพระองค์แต่ว่าสายของเขาจะบอกว่าพระวิษณุคือสูงสุดและคริชนาเป็นอวตารเข้าใจไหมเข้าใจค่ะคุณมหาราชขอบคุณค่ะ thank you คุณมหาราช Hare Krishna Hare Krishna. Yuvati Sachi has a question. Yes, Guru Maharaj, Hare Krishna, please accept my humble obeisances, all Gurus to Srila Prabhupada. Some people are ready to accept Brahman and Paramatma, but not Krishna. They like to speak about philosophy, about energy, but not about personal aspect of Supreme Lord. Why is it so, Guru Maharaj? Maybe reason is they are not ready to accept the idea of serving like this. Yes. คำถามนะคะถามว่าแล้วทำไมจะไม่มีบุคคลที่เขาเนี่ยยอมรับการรู้แจ้งของบรหมันแล้วก็ปรมัตถ์มาแต่ว่าไม่ยอมรับการรู้แจ้งของพระกวาลหรือว่าที่มีรูปลักษณ์แบบนี้อันนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเขาเนี่ยไม่สามารถยอมรับอารมณ์แห่งการเป็นผู้รับใช้ได้หรือว่าอะไร Hare Krishna. Archana? Yes. You can still hear me? Yes, good. Yes, good much. Okay. Yes. Okay. Yes, it's much easier for people to think of impersonalism than to understand God as a person. In some ways, it's easier for them. ก็ใช่อยู่ละอินเทอร์เน็ตก็ใช่อยู่เพราะว่าบุคคลเนี่ยบางคนเนี่ยคือเขาจะยอมรับในส่วนของที่บอกว่าไม่อาจารย์มากกว่า One reason is people like the idea to be God. They think, I'm God, I'm the Supreme. And that's what many people want to be. They want to be God. แล้วก็มันก็ใช่เพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอยากจะเป็นพระเจ้าเสียเองแต่เขาก็เลยจะส่งเสริมแนวความคิดที่บอกว่าตัวเองนี่แหละเป็นพระเจ้า They don't want to be the servant of God. They want to be the Supreme themselves. จะไม่อยากจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าแต่อยากจะเป็นพระเจ้าเสียเอง And there's so many people promoting the impersonal philosophy. It's very common. แล้วก็มีหลายคนที่ส่งเสริมหลักปรัชญาที่ไม่เชื่อในพระเจ้าแบบนี้อยู่เยอะแยะมากมาย When I first went to the temple, they asked me, do you know who God is? And I said, I'm God. We're all God. แต่ครั้งแรกเนี่ยคุณมาท่านบอกท่านเคยไปวัดแล้วก็มีคนถามว่าเธอรู้ไหมว่าพระเจ้าเป็นใครแต่ก็ตอบว่าเราก็ฉันไงเราทุกคนนั่นแหละเป็นพระเจ้าหมด And so they looked at me and they all laughed. They said, you're God? Really? แล้วก็ทุกคนก็มองกุรุมาราชแล้วก็หัวเราะแล้วก็บอกเธอเป็นพระเจ้าจริงเหรอทุกคนก็หัวเราะ So I could realize
it was ridiculous. I realized I'm really not God. How I could be God? แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคุณมาก็รู้แจ้งเลยว่าแสดงว่าฉันไม่ใช่พระเจ้าแน่ God is that person from which everything comes. พระเจ้าเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง So we have to learn. We have to hear from the devotees. We have to learn. It's very easy to be cheated and think it's all one. I'm God, you're God, we're all God. และมันเป็นการดีมากที่เราคิดเราจะสามารถโดนโกงด้วยแนวความคิดที่ว่าฉันไม่เป็นพระเจ้าเธอเป็นพระเจ้าเราเป็นพระเจ้ากันหมดได้ So that's a bogus philosophy. It's not true. อันนี้มันเป็นปรัชญาที่เชื่อถือไม่ได้มันไม่ใช่ปรัชญาที่แท้จริง So we shouldn't be cheated. We have to hear from Prabhupada and from other devotees that we can understand. เราไม่ควรที่จะเชื่อไปเลยเราควรที่จะฟังจากสาวกผู้อื่นจากศิลปะค่ะ Okay, Yogita Sharma has a question. Yogita? Thank you. Please accept humble obeisances. Gurudev, I just want to ask that, yes, Arjuna does ask Lord Krishna in the Bhagavad Gita that there are many things that we don't want to do, but the modes of nature, material nature, they really force us, Gurudev. And you know, after chanting for so many years, which is actually very little or nothing, but you know, there was a feeling that, no, don't worry, it will be taken care of, just chant, everything will be okay. But then when the modes attack, Gurudev, at that moment, you can't tell. The feeling is such that the activity is done, and then when it's done, you feel like, oh my God, why did I do this? Still, Gurudev, I mean, such things do happen. I mean, Govinda, I don't know. It's creating more distance between me and Lord Krishna. I just feel very scared at times. So what do I do, Gurudev? I mean, just continue chanting still and keep that faith, right? But I just feel scared, Gurudev, because the distance I feel I'm still increasing between myself and the Lord, and the mode of service that I may carry forward with will not yet be at the proper level. Maybe it will go lower, or I don't know, it just scares me, just the thought of it, Gurudev. Yeah. What can I do? Archana, can you translate that? Archana, are you there? Yes, Gurudev. Yes, Guru Maharaj. Are you going to translate Do you that? hear me? Are you going to translate her question? Yes. Yes, Guru Maharaj. คำถามของมาตาดีนะคะถามว่าหลังจากที่คริชนาเนี่ยทรงบอกในพระกฏกิตาว่ามันมีการกระทำที่อยู่สามระดับแห่งธรรมชาติวัตถุและถ้าเกิดเราเนี่ยมาปฏิบัติคริชนาที่สำนักอะไรอย่างนี้เราจะสามารถข้ามพ้น3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุนี้ได้แต่มาจีบอกว่าหลังจากที่ตนเองเนี่ยปฏิบัติมาหลายปีก็แล้วแต่บางการตัดสินใจหรือว่าบางการกระทำของตัวเองยังรู้สึกว่ายังอยู่ในระดับที่ไม่ดีอยู่เลยทำไมถึงสิ่งเหล่านี้ยังเกิดขึ้นอยู่แล้วก็วิธีการแก้ไขเนี่ยคืออะไร Well, we have to understand that devotional service is the sure way to conquer over the modes of nature. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยเป็นวิธีทางที่จะทำให้เราเนี่ยข้ามพ้น3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุ The question is your devotion pure or is it mixed? Are you devoting yourself 100% or is your devotion mixed with material desires? คำถามก็คืออันนี้มันมีบอกไว้อยู่แล้วถ้าเธอปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้เธอจะ
สามารถอยู่เหนือ3ระดับนี้ได้แต่คำถามก็คือเธอได้ปฏิบัติการด้วยต้นเสียสละรับใจที่บริสุทธิ์ไหมหรือว่าเธอทำการปฏิบัติแบบผสมผสาน So you can realize that when the modes of nature influence you, it means that your devotional service is not so pure. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังได้รับผลกระทบจาก3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุอยู่นั้นมันหมายความว่าการอุทิศตนเสียสละรับใจของเราเนี่ยมันยังไม่บริสุทธิ์ If your devotional service was really pure, then you would not be influenced by the modes of nature. การอุทิศตนเสียสละรับใจของเราเนี่ยมันบริสุทธิ์จริงๆเราจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรจาก3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุ So we have to go on, you have to continue hearing and chanting, and you have to try to overcome the tendency to be influenced by the modes of nature. เราก็ต้องปฏิบัติไปก็คือปฏิบัติการฟังแล้วก็สวดภาวนาอย่างนี้ต่อไป It's not just holding the beads and chanting. We have to really develop attachment for Krishna. I know you have a lot of attachment for Krishna, but it's still mixed with your material desires. แต่เราจะต้องพัฒนาการสวดภาวนาของเราพัฒนาในส่วนของความสัมพันธ์ที่เรามีต่อ Krishna แม้เรามีการอุทิศตนต่อพระองค์แล้วเนี่ยให้เราเพิ่มความการอุทิศตนเพิ่มการที่เราจะระลึกถึงพระองค์ให้มากขึ้น So material Even if the desires are, sorry, Gurudev. material Even if the desires are, sorry, you go ahead. Please. material desires will come in many different ways. Particularly, you know, we have attachments for our different family members. We have attachments to our economic situation, our economic status. เวลาความยึดติดทางวัตถุเนี่ยมันมาในหลายรูปแบบบางทีมันมาในรูปแบบของการยึดติดกับบุคคลในครอบครัวยึดติดกับบุคคลที่เรารักหรือว่าเศรษฐกิจหรือว่าฐานะทางบ้านมันมีหลายรูปแบบ So many people, they of course they have their deities, they have their family deity and they worship the deity. But, you know, it's still often their devotion is mixed with their material desires. บางคนจะบูชาพระปฏิมาดูนั้นนี่แต่ว่าการวิจารณ์เสียสละรับใจที่เขาปฏิบัติไปเนี่ยมันมีความต้องการวัตถุเนี่ยแฝงอยู่ So we have to really pray to Krishna, we have to go deep into our attachments to Krishna and get rid of all the material desires. เราต้องไปมันลึกอีกในการรับใช้คริชนาแล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยหมดจากความต้องการความวัตถุทั้งหลาย So if you read the different symptoms, in the Nectar of Devotion it describes there are 9 different symptoms of a person who has come to the state of bhava. ถ้าเราอ่านเนี่ยนำที่เป็นการวิจารณ์เสียสละรับใจจะบอกถึงอาการของสาวกที่มาในระดับของบาวา They're very, very attached to living in the holy dham. เขาจะมีความยึดติดมากในการสถิตอยู่ที่ในการอาศัยอยู่ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ They use every minute of their time for devotional service. ใช้ทุกเวลาที่เรามีอยู่ในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ And they're very attached to describing the glories of the Lord to the devotees. แล้วก็มีความยึดติดกับการที่จะกล่าวสรรเสริญเกี่ยวกับพระองค์เกี่ยวกับของพระองค์ Anyway, I mean, you could reflect yourself on these different 9 items which are mentioned there and reflect how you can improve your devotional service. ที่นั่นเนี่ยจะบรรยายไว้ว่าเราจะสามารถพัฒนาชีวิตทิพย์ของเราได้อย่างไร We have to understand that there's always more to go. You know, we should never think, oh, I'm perfect, now I've made it, you know, I'm already up there, I don't have any further to go. We should understand there's always more to go, further things to go to. เราจะต้องเข้าใจว่าเราจะต้องพัฒนาให้มากหรือปฏิบัติให้มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งกัน
Okay? Yes, Gurudev, very clear. Thank you so much. All right, any other questions here? Vaishnava Vani? Hare Krishna Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, my question is, sometime back, one person who was initiated in Ramanuja, they asked if they can get initiation also in ISKCON. And then recently, when I was in Chennai, I saw one of a devotee, ISKCON devotee, from Pune, who was chanting 16 rounds. She got initiated from the Ramanuja Acharya, like that. So I'm seeing like people who are initiated here, sometimes they go to other sampradaya and get initiated. Is it okay, Guru Maharaj? And also my understanding is, since ISKCON Gaudiya Sampradaya, they follow the footsteps of the gopis, it's on a higher level, and so my understanding is someone who got initiated in ISKCON, they don't have to go to other sampradayas because it's on a higher platform. I want to know if my understanding is correct, Guru Maharaj. Archana? คำถามของบรรดีนะคะคือถามว่าถ้าเกิดว่าสาวกที่อยู่ในได้รับการอุปสมบทจากสายของรามานุจาจารย์มาก่อนเนี่ยแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเขาจะสามารถมารับการอุปสมบทจากสายเราได้หรือไม่ Yes, you're correct. That actually, we would say that the teachings of Lord Chaitanya Mahaprabhu are the highest, but sometimes people somehow they have some problem in ISKCON, or they may have some problem with the temple where they're in, and they decide they want to go to another temple, and they may go to a Ramanuja temple. ก็จะมีแบบนี้ได้บางครั้งเนี่ยสาวกจากสายเราเองเนี่ยก็ตอนหลังก็รู้สึกว่าอยากจะไปในการปฏิบัติกับสาวกอีกสายหนึ่งแล้วก็เขาก็จะไปวัดของอีกสายหนึ่ง It's not very good, but sometimes it happens like that. มันไม่ค่อยดีมากนะแต่ว่ามันเกิดขึ้นแบบนั้นอยู่ Now sometimes people do come from families which are in the Ramanuja Sampradaya, and they may come to ISKCON, and the spiritual teacher may give them initiation. It's up to the spiritual teacher to decide. ตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์จะทำยังไงจากที่ให้เขามาไหมหรือว่าให้เราให้เขาจะให้การอุปสมบทกับเขาหรือไม่ Sometimes Prabhupada would initiate people from other sampradayas. แล้วบางครั้งในเสนาบาลก็ให้การอุปสมบทกับสาวกสายอื่นเช่นกัน Because certainly the teachings of Lord Chaitanya Mahaprabhu are higher than what they get from the other. เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคำสอนที่ได้จากมหาประภูเนี่ยมันเป็นคำสอนสูงสุด And we see sometimes that the other sampradayas, they don't spend much time, they don't give much training or education to people. Often they may be initiated in it. It's just like a family tradition that our family are all initiated in this line and they take initiation, but they don't get any training or instruction. แต่ว่าบอกว่าเพราะว่าในทุกสายแห่งการปฏิบัติเนี่ยไม่มีสายไหนเนี่ยที่จะให้ความรู้เหมือนกับที่สายเราเนี่ยให้มาก And then they meet ISKCON and they come to ISKCON and they become impressed with ISKCON and the teachings and the philosophy and the instruction they get, and they become convinced. They take initiation into ISKCON. แล้วเขาก็มาใน ISKCON แล้วเขาก็มาฟังคำสอนคำปฏิบัติใน ISKCON แล้วเขาก็หลังจากได้ความรู้เนี่ยเขาก็จะทำเช่นนั้นเขาก็จะมาปฏิบัติ Okay. Yes, Guru Maharaj. Whether the previous Guru will get offended, Guru Maharaj, in this case should we ask permission from the previous Guru? Should they ask if someone from a Ramanuja, if they want to come into ISKCON, should they ask the permission of that previous Acharya, or it's okay?
Well, if they have a relationship, if they do have some connection with the Guru, if they're regularly connected with the Guru, then they should definitely ask him if it's okay. I don't think he would give permission, but they should ask. Usually what happens is the people who are coming to ISKCON, that, you know, their family are coming in that line from Ramanuja or some Madhva or something. And so but they never had actually a guru, they never really had any real instruction from him or anything. They didn't undergo any training or anything. But they considered themselves Sri Vaishnavas. You know, just like your mother and father, you know, they're Sri Vaishnavas, but, you know, who's their guru? Yes, Guru Maharaj, yeah. Yeah, they never met their guru after initiation. Yeah. So they didn't really get any instruction, you know. They took initiation, but they didn't get any instruction. And so, you know, they were just loose. They were adrift. They didn't have any real connection. So in that case, the initiation works still, Guru Maharaj. Are they still under the shelter of the Acharya? If somebody take initiation and then they don't have any contact with the Guru, after that, what is their situation? Does the Guru still hold responsibility of those disciples, or? Well, it's up to the disciples to decide for themselves. How do they feel? Do they want to be connected to that Guru? Are they feeling attachment to that Guru? They feel that they have an effect, and you know that they have a debt to that Guru. Has he actually really done much to help them? They have to consider for themselves what is their situation. If in their heart they're feeling some attachment and affection for that Guru, then they should go to the Guru and should make some rule and take instruction from or something. But if they feel, you know, that, well, he never did anything, he never helped us, he's gone now, and we don't know anybody now, so then maybe they should come to ISKCON and get initiated. You have to consider the circumstances. Yes, Guru Maharaj. Yeah? I get it now. Yeah, from their heart, how they feel. Yeah. Yeah. Right, from their heart, how do they feel? You know, are they if they're really in their heart, they're feeling this person is my Guru and he's helped me so much and he's done everything for me, then okay, then no need to take initiation from ISKCON. But if they don't have that feeling, they don't have that attachment or affection, then they should come to ISKCON and develop it. Yeah? Yeah, yes, Guru Maharaj. It's clear for me. Okay. Thank you, Guru Maharaj. Thank you. All right, we'll stop here tonight. Thank you very much, Archana, for your translation. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Srila Prabhupada, thank all the devotees for questions and for answers and for participation. Okay, Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Gaur Bhakta Vrinda ki jai. Nitai Gaur Jai. Nityananda Trayodasi ki jai.